Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 19 tarík Epril 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé nosurot hoódde cis yían ki? Ziyán nosurot en hoór, Allaye Allar nosurot lamaibóu, Abu Ammar sábe ekkán en hoóilde. Allar modot lamibóu en hoóilde. Ho bosór baade? 9 bosór baade. Allar modot lamibóu en hoóilde. 25 Agost 2017, 9 Októbor 2016. 2016 lóti 2024 fán óile 9 bosór. Allar modot lamite Rohingya koumor uore 9 bosór laiggé dé. Laimmé, Allar modot laimmé. Allaye zaré rahámot goré, híte duniyat basi fare dé. Zaré háyat diyé, híte basi fare dé. Noóile manúic hotá dóilla biyan kuwal ói zagói. Tóile bicí gorí laimmé hoódde, bengor mukótti baric lama foribó en hoódde yá. Allah. Subhanallah. Aage aage dekho kya kya ho raha hai. Mani tuáñra age age aró aiyér dé thaimor mazé soó. Sirif onora ekkán ham goró. Yián ki hoi fare né? Háyat motor honó biccár nái, ebadot hás, zargín talla. Percentage hísabe honikiye maa bafe egana goijjé faile faibo. Musaada goré de ítara. ARSAr báiyaindólla, tuáñra tohón intu kessú di beçai no faribá, honikiyottú 10 fua thiañ nái. Ze decólla duñror, íte fet bóri bát uddá hái no faror. Ze neçi roiyé, añáttu kittú deilla edde en hoi, ítattu 10 tala, 8 tala, háñt tala, fañs tala, sairgán duan, fañs tala gór asé. Gór keraiya diyó, íte 10,000 far. Tolottú mari, uottú mari, mani, eçé sur goijjé en hoó de eri uwa, bana gór dile no, góror modde karun ó diya foribó, beggún diya foribó. Kiyé tolottú, uottú mari, ere sur gorí feledde no niya, zaga bar zaga. Toh, ítattu góror honó hotá nái. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Ítattu kiyé decór honó hotá nái. Kiyé faiyé de dece? Ítat hálot endilla. Tuáñra ziíne modot gorór, 10 thiañ, 5 thiañ, 7 thiañ, 3 thiañ, foin dóre no di, idor mazé hool loi no di, wagaira wagaira no goríyore. Ó beçiyain ókkol, tuáñra yó, tuáñrar beçaindóre súliyot gorí doódde, modot goríbolla. Aññí 10 thiañ dola goijjí, iín loizó. Aññí dabai uggúa no goríyore, tablet uggúa no kini, Allah Allah gorí, gorom faní hái gom ói giyé goi, iín loizó, doó goi. Allah híte tuáñra foila cúrur modde nelai felaiyó de, zebottí yáde ajor diyé de diyé, yar baade barái barái dibó. Manúic uggúare diyó, íte Allah, íte diyé yá no de. Lekin tuñí di felaiyó, Allaye tuáñre 700 gúnna barái dibó. Aró kiccú hás ham goró na, ki hoi faro né? Hítarar kamiyabilla, hontarar, Rohingya thaimodor fuaindór. Ziíne fonná tonná no foré, uwá hítara Rohingya thamaddo en hoó, thamaddo hoódde íte fori no zanedde. Ene de háleke táccar adde, lekin híte fori no zanedde. Aññí ikká gorí acoron goríyore ikká gorí gilé gom. Bafare, Rohingya thaimadolla tuñí uggúa hás ham goró. E macor mazé sóuwa ruza asé, sitta Cawal ruza. Ítaralla tuñí thiañ di beçai no faror, tuáñttu thiañ nái, duk gorí bái, óittu thiañ asé, thiañ 100 thiañ fo, híin tuñí ki diba? Éntu ho thiañ diba? Bizinisot tijariyotor thiañ noóile tuñí Allaré do. Ki do? Ruza rakó. Dine dinbór ruza rakó. Niyot kiyór? Ya Allah, nofoliya ruza de rakí fare. Tuñí arekkán hamolla duwá ruza rakí diba de. Kamiyabilla, Rohingya thaimador kamiyabilla sairgúa ruza rakó. Honikiye faille 10 fua ruza rakó. Ya Allah, tui tarare kamiyab gorá. Aññí ruza taralla rakí di. Fare. nofoliya ruza rakí fare. Mane, yalla tui tarare kamiyab gora. Ruza rakó. Tuñí zettór ruza rakíba, Allaye tuáñr ruzar borkote ítarare kamiyab loi zaibo. Arekkán ciz, tuñí zettór ruza rakíba, nomazot tíaile mottor tuñí uggúa kontrolot tákiba, tuáñr dil hoçé táibo, tuáñr dil hoçé tákibo, tuáñr dilo mozbutir mazé táibo, dua magar mazé. Ótoba étella tuñí kamiyabi goró. Ítarallá tuñí mozbutit táiba, tuñí kontrolot táiba, ruza raikkó de, tuñí Allaré hár ottót mazé, "Ó Allah, Rohingya thaimoré kamiyab goró, Rohingya thaimoré kamiyab goró," mane tuáñre tuñí kamiyab goittó hoódde, tuñí ítarar fóuji. Fottí zonottú bonduk mara no foribó, añárar fuain kamiyab hoódde tuáñrar duar zoriya. Ó beçiyain ókkol, murubbi ókkol, tuáñrar duar zoriya. Tuáñra hér ma dua goijjó de, ruzar mazé hañdi hañdi. Soó na? Aziya bengor mukóttu bari céng hoódde. Boumu zomin thunge hoódde, Bormar mazé militarir dui lombor gua. Hotá hoibar ezazot asé de íba ek lombor gua. Híbaye hoódde, musolman ókkol, sámmottí Ruáingga aibó de, ítarar mukótti Ruáingga, Ruáingga, Allah anáibo, dua goró na. Aijja hítara tuáñrare engoríyore, ei Arkan Rohingya Salvation Army hoódde híba, hóram manúic en hoitó de, kintu háliya ekkán 14-15 minit ekkán kilip lamaiyé de, ítara bana Mog musolman, Moge hoijja bazai dito saádde, aññí de aijjó 8 minit tofsir goijjí de na, aró bicí asé. Moge giya dito saádde, añárar loiyóre Hindu ókkol loi bazai dito saádde. Hé zagar mazé militariye defa goijjé. Ar Rohingya koumore jongor elóm ókkol cíkai der, jongol lor. Moge uggúa húñri duri mari félai dito saádde, íba ar no faribó. Ze fua niki training faibo, híte fat gorí dóri thac gorí mari dibo. Íba tuáñr fua óibo. Militari gola boroddon golai do na, tuñí, aññí hoitó saidde golai do, hítara 70 bosór añáráre maijjé, osubida nai, e bosór ador goillé óiye. 70 bosór entezar gorí zodi e bosór ador goródde óile, añárar murubbi ókkol zulum hái mori giyé de, hínor bodola honó añára loi no farim. Zu nai. Allaye goríbo bisar hínor. Yar baade no, ar koumore koume zulum goródde, ya murubbi moriyóre zulum goródde, hín koumore maredde, hítara yó hoódde añára bodola loiyum en hoódde, híte hoçé Amerikar mazé tabiya faiya, citizen óiya, híte hoçé Londonor mazé citizen óiya, híte hoçé Australiar mazé citizen óiya, híte hoódde ki aññí bodola loiyum. Soya, Nur Alom Kutubi hoban zattú theng nai, íte lati mari ura loi zargói. Zattú suk nai, íte deikké buli hoi goba der. Zarot gai guru nai, híte dud beser. Bazi hontal soya. Mane, iya yo, íte uçé Amerika boiri, íte bole bodola loibo de. Ín hare gora faibo le, tuáñra to otinor fuara to fuli cúor dóra faibo de. Buijjó né? Dórar de no né, diyar hañsa hañsa gura bad de, gorar de. Te tále tuñí ítarar muk iya cóñço óigiyoi. Muk cóñço óigiyoi, galor sirattú baré, fundor sirattú baré, galor sira dhoóñr bicí. Mane, yattu baré cóñço óigiyoi, guri óigiyoi, muk ebbe cóñço óigiyoi. Kiyá? Óre zaile morer. Mogoró beser. Ín bekkún sarí dáttu mori aiyér de, sirif Allaré razi goríbar niyote tuáñra dua goró. E haddó bec hon, táile hín uddú uzu ói zagói. Duniyairé théngor tole goríyore tuáñra théngor tole gosái de fán. Ze Bormar militeri musolman hotá félai eror, musolman hotá félai eror, Bormar militeri ziíne añáráre uskanai di dhoillé eto bosór, aijja Rohingya thaimor borkote Allaye hítara ujutor usulor uore, ujutor uore asé buli tuáñráre Bormar militeri aijja izzotor obrut, izzot der. Ítara ar kessú lamibo, añára ítaralla ar kessú lamibo. Ítara aró kessú lamibo, añára ítaralla aró kessú lamibo. Mani, ítaralla óre kes goijjé né, kes añára Rohingya refugee 10 lak ziín asé, ine tanile aái zaibo kes. Banai ite citizen dibolla Allattú mago. Rohingya thair onsa hoito ho. Allaye hoó faibo, e sular mazé, e goru sur, moru sur, anda haçoiya, nola haçoiya, matá haçoiya, theng haçoiya, ziín asé ya, ín bekkúnottú hob moribo bade. Ar añára ki goillám de, inor fot ken dóra forer enko. Allah de hoiye, ítarare izzot dibo hoiye de, Allar hukum mane de, ítarare, ítarare no. Allah, Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.